Inche omorigereria ase omoyega oyio oyio, boigo nigo siasa chiaenekigwa ase egati y'aba MCA korwa ase ebunge ye county eyio ya Nyamira banyara koba bagwesokia na koriega komoa okoboko oyo okabeire omonogeri bw'ebunge ye county eyio Mweshimiwa Enock Okello oyio orusetigwe abisi naboigo ogendererete koganya okonacha korwa ase ekegambero koenekia buna nachie koiranera emeroberio yaye ase ebunge eyio. Aba MCA abwo nigo bono baesokirie na korwa okoboria gochia ase abarai amo nabananchi koenekia buna nkobwaterana bare Gokwana neriogi erimo buna enchera emo y'ogochia koenekia buna omonyamira nachie konyora oborai bore obuya, naboigo kwegokiria namagenderero y'eserekari y'ekaunti eyio. Mangeti amatembwate bahati mulitupea speaker naende speaker eyio egotogambera assembly aria ekorokwa Enock Okello. Mwana ingosabera nomweshimiwa oye kare ororo igaa amobwate okoboko bataaramu barenge bagoteba ng'a omweshimiwa ogete abwate omwana omwabo okoboko batare nere. Abanto tobwate abaspeaker mbare iga tobwate we have only one speaker oywo ore Enock Okello. Togokwana iga abo togocha manga mwarora manga tore na speaker togaetie supplementary eye yakora egasi bono naende twaetetie county fiscal strategy paper erinde gavana akore egasi. Sasa sisi wale wengine hata wapigane vita lakini sisi tutasaidia gavana afanye afanyie wananchi kazi. Iye egento kiaito totenenia Nyamira ng'a because of the few people, individuals, batachire ise chioka na ebibago bakonye koboria bakonye goita abanto baito na tosoa assembly. Intwe twabatebetie ebibago twaranche embura yature bogende mochomere amakombe moreme mogetenweti. Tutasimama imara na Okello nomogabana naende togateba ng'a Okello agokora tomotoe omoseneta. Inche ngotebi nomwana ominto, siasa eye ya Nyamira y'Okello naye mobwatisi, gose egento eke kaa nochoiraneria abanto ng'a ikwairete eng'ombe egokamu okareta embori. Amang'ana ya siasa eye nkoereire, nkoereire within a very short time. Don't, don't assume. Amang'ana aya bwana gavana, siasa nkoereire Okello togokwana nere day. Amang'ana e chisegi nekawaida ase esiasa, lakini abaheshimiwa bonsi nimbanchete omweshimiwa oyoeto gokwana tore komo, amang'ana aria esiasa namao, obosani nomwao, naende inche nabo ngoteba ng'a tuko tayari kufanya kazi pamoja tosuki Nyamira yaito.